Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, "Fattaquni ya ulil albab." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa Nuhin wa Ibrahim, wa Musa wa Isa, wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ipangoloi tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sampai detik ini, engka mopi nali Puang Allah Ta'ala nikmatna napinreng, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, dan yang paling mahal adalah nikmat hidayah atau iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega ri pallawangenna silessuretta de nahadir nasaba de naeleng hidayah ri Puang Allah Ta'ala berupa kesehatan, berupa kesempatannya juga tidak ada. Engka si engka kesempatanna, engka kesehatanna, tetapi de sigaga hidayah yaleng ko Puang Allah Ta'ala, sehingga dia tidak bisa hadir dengan acara-acara yang kita adakan seperti ini. Sininna silessureng sellekku engkae hadir. Engka siddi sahabat. Begitu pentingnya, begitu mahalnya kesehatan. Makkutana ko Nabitta iyaro sahabae, ko haddese'e narampe makkada annahu qala, pole ko Anas bin Malik. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kasiddi aroane lokko Nabitta sallallahu alaihi wasallama, qala, makkeda iyaro aroanewe napodangngi Nabitta, "Ya Nabi Allah, e Nabinna Puang Allah Ta'ala, ayyu du'a afdal?" Kega doa kaminang afdal? Kega doa kaminang makanja ibaca? Makkutana ko Nabitta, kega doa kaminang makanja, nama kega doa? Aga naseng Nabitta napodangngi, qala, "Antas alallahu rabbukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Doa iya kaminang makanja'e ibaca ko to mella doang naseng Nabitta, napodangngi iyaro aroanewe, iyanaritu antas alallah, illau ri Puang Allah Ta'ala, ko Puammu al afwa, kesehatan. Iyaro millau wal afiyah, ya. Al afwa yaitu istighfar. Millau sarekkoammengngi naddampeng dosamu. Wal afiyah, yang kedua, illau ti ri Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi nalekko adisingeng, ya, adisingeng. Apa namo engka wettu, kesempatan nalekki Puang Allah Ta'ala, engka hidayah nalekki Puang Allah Ta'ala, tapi de'ga kesehatan. Iyanaro nakkeda Nabitta napodangngi ro te makkeda, "As'aluka Allahu rabbakal afwa," illau ri Puang Allah Ta'ala, ya, ko pura ko massempajang, kaminang makanja, bukan berarti yang lain tidak baik, baik. Tapi Nabitta podangngi iya to, karena iya makanja itu pertama-tama al-afwa, pamega istighfar. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Ko puraki massempajang. Ya, ko weddingngi 100 kali. Cinampe' mitu 100 kali. Aga kelebihanna iyaro? Pertama, menghapus dosa. Iya mega solangi te matu sari munrinna Puang Allah Ta'ala dosana, dosana. Apa iya pettantungngi, iya nassabari te natama suruga, iya natama ranaka adalah persoalan dosa. Iya. Nassabari te natama suruga, makuranna dosana. Iyaro nasaba kada Nabitta, pamega istighfarmu. Iya. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Iya, ko dia kasiratu. Coba ero penghapus dosa, penenang hati, pembuka pintu rezeki. Ya, nasa Nabitta iyaro. Ya, dia juga termasuk penghalang dari api neraka. Kanja'na iyaro dong. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Bahkan ko weddingngi ya, to massempajang toba. Pero sempajang toba e. Ya. Pada mo sempajang subuh e, pigau. Iya, niatna mi sisala. Ya, pernah saya sampaikan, makkada, ya, ko purani niat, ko niakangngi massempajang toba e, dua rakang lillahi ta'ala. Bacani Fatihah, pura baca Fatihah, kaminang makanja itu ibaca. Yaitu Ayatul Kursi. Ya, ibaca pertama. Baru rakaat kedua sesudah Fatihah baca Al-Insyirah, Alam Nasyrah Laka Sadrak. Itu yang paling baik. Selesai itu, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ya, pamegani istighfarta. Apa karena bahkan ko wedding lebbi 100, lebbi 100. Nabitta ro podangngi ro arane. Yang kedua, illau e wal afiyah. Illauki ko Puang Allah Ta'ala adisingeng. Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Iya ko maddioki okko imange melado, Allahumma inna nas'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Mangamin mani idi. Mangamin mani. Amin. Amin. Adeke kimang. Summa atahu fil yaumis sani. Iyaro purae makkutana wenni pengenna, atahu fil yaumis sani. Engka sipengeng lokko Nabitta makkutana dengan pertanyaan yang sama. Aga naseng, kada, "Ya Rasulullah, ayyu du'a afdal?" Kega doa kaminang makanja ibaca ko to mella doa? Makkedai Nabitta, "Antas ala rabbakal afwa wal afiyah." Ya kaminang makanja e ibaca ko to mella doang, iyanaritu illau ri Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi naddampengeng dosamu. Wal afiyah, illau ti ri Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi nalekko adisingeng. Iya muro ipodang ko Nabi. Illau. Dua ngesso ni rolo. Ya purana iyaro, summa atahu fil yaumis salis. Wenni pengenna malam ketiga losi ko Nabitta makkutana, purana massempajang losi makkutana. Melo-melo tambahang. Ya, aga naseng makkedai, "Ya Rasulullah, ya surona Puang Allah Ta'ala. Ayyu du'a afdal?" Kega doang kaminang makanja ibaca ko to pura massempajang, ko to marillau ko Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Antas ala rabbakal afwa wal afiyah." Illauwi sarekkoammengngi Puang Allah Ta'ala naddampengeng dosamu. Iyaro maladde mi illau naddampengeng dosa, apa de gaga to de namadosa. De gaga to de namadosa. Apa iyaro papole dosa makkai ka. Apalagi makkukkoe, Masya Allah, luar biasa. Pabrik dosa makkai makko. Banyak. Karena ini situasi sekarang. Pabrik dosa. Siruntuki tauwe, de nisaddi mabbicara. Timue si makkabua dosa. Lalo tauwe, we, matae si makkabua dosa. Ya, selanjutnya docili. Ya. Bahkan Nabitta makkada, Al-ainani sanahuma an-nazar. Iyatu matae. Iya sinana mata. Sina mata itu adalah penglihatan. Wal udhunani, dua ducili itu dosana. Al-istima', ko marengkalingaki anu masala. Oh, madosa tokki, tania idi paui. Onro mi mengkalinga te, ko tu maccurita. Oh, iya. Apalagi ko makkokkoe, to makkabua dosa hari ini. Apa ini dari pihak NU sekarang Asyura, Muharram. Kalau kemarin, ya, dari Muhammadiyah, Asyura. Iko to melo salama, ya puasa tiwenni, ya puasa tesso. Insya Allah salamaki. Ya ko de natuji wenni, insya Allah natuji esso. Ya. Jaji ero dosa aga. Dosana timu e, dosana mata e, dosana cili, iyanaro. Aga naseng Nabitta makkedai, "Idza u'tital afwa." Napodangngi. Katellu di makkutana tellu di esso. "Idza u'tital afwa wal afiyah," nigi-nigi tau yaling okko Puang Allah Ta'ala addampeng, itarima addampeng tongenna diberikan, yaddampeng dosana ke Puang Allah Ta'ala. Nappa yaling adisigeng lino siba akhirat. Faqad aflahta, itulah orang yang sangat beruntung, naseng Nabi. Itulah orang yang sangat beruntung. Bukan orang yang diberikan rezeki, bukan orang yang diberikan rezeki harta banyak, bukan itu. Tapi orang yang sangat beruntung, naseng Nabitta, ukulanna hadis e, iyanaritu, "Idza u'tita," ko yalekki ko Puang Allah Ta'ala naddampengekki dosata, wal afiyah, yalettoki adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, fid dunya, di dunia, wal akhirah, dan diberikan di akhirat, faqad aflahta, itulah orang yang sangat beruntung, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Iko meladaki, ladang, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih min jami'il ma'asi wa dzunub. Ya. Ipuang, addampengi dosaku, sininna dosaku. Ya, sininna dosa, iye wabbuai, dosana matakku, dosana itu. Aja na amala bawang ipigau, maega sempajang, jangan. Itu. Apa aga igaukengngi mega amala, ko mega tau dosa. Iya parellu melo ikurangi, ya itu dosa. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi tau, ya, megami decenna naiya jana itu. Tau khairan yarah, nere tau makanja matu. Ya, tapi ko megai jata yo, ya, syarran yarah. Nere tau matu manrasa-rasa ke sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Batena Puang Allah Ta'ala manennaki luar biasa. Iko batena Puang Allah Ta'ala manennaki. Ya, idi umma'na Nabi Muhammad ipakkoro. Aga, iya ko pigau ko ja, siddi mi noki Puang Allah Ta'ala. Tapi ko pigau ko deceng, 10 noki Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Iya ko engka tau sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, pada-pada jana siba decenna tau jala da iya tu. Apa yalenni bonusna pada-pada mopa, berarti megai jae napigau na iya decengnge. Megai jae. Padahal iya tau iko pada-pada je wi teganna jamu siba decengmu, ih, tau jala da na iya tu apa. Iya ko deceng ipigau 10 yalekki. Jae ipigau siddi mi yoki. Na pada-pada apa? Berarti megai jae napigau. 10 ja, ciddi mi deceng napigau. Itu orang rugi itu. Iparellu pamegai istighfar ta ko Puang Allah. Masya Allah, luar biasa. Lalu kita beramal. Ko makkamala kiro ya, ipile-pile tu tu amala makkeda iya, iya me upigau. Apa iya amala najami Puang Allah Ta'ala, pada-pada iya na ilaksanakangngi sholat subuh. Ya. Magi laksanakangngi sholat subuh e? Ya. Engka tellu tau ijamin dia masuk surga. Ini salat subuh. Ijamin makkeda isi suruga iya te. Ya ko mate matu itu telah isi surga itu. Kega. Kasiddi, siddi si arani. Lokko Nabitta makkutana. Aga nakkutanang iro oroanewe makkeda, "Ya Rasulullah, akhbirni bi amali wahidin adkhula bihil jannah." Ye, batena makkutana luar biasa iye. Aga nakkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, ya surona Puang Allah Ta'ala, akhbirni bi amalin wahidin." Podangnga siddi mo amala, apa iya ko mega mapodangnga siladdaka pigau e. Podangnga siddi amala iye weddingnge upigau utama suruga. Iro. Aja na mega, apa iya ko mega kada akko ko, akko ko, siladdaka tu. Siddina mapodangnga, aga wedding upigau. Makkeda Nabitta, "Kum muadzin." Ancaji ko pabbang. Jadi itu pabbang enak itu ada jamin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo tama surga. Jallokangnga siddi jamang. Akhbirni, pulo surah Allah, akhbirni, podangnga. Siddi jamang, bi amalin wahidin, siddi jamang. Iya nassabarina weddikka tama suruga, kere Nabitta, "Kum," ancaji ko muadzin. Masya Allah. Na siddi apa mi muadzin? Na melo mana tapu kita tama suruga, pekko carana. Melo mana kita tama suruga na siddi muadzin. Makkeda Nabitta, siddina muadzin, tetapi iya ko pura makkeda muadzin Allahu Akbar, addio tokki makkeda Allahu Akbar. Ijami tokki pada-pada ni ku idi bang. Nappani aja tabbicara ko bangngi tauwe, nigi-nigi tau mabbicara ko bangngi tauwe, makkedai Nabitta, itu matu ku mate aja namalalengngi la ilaha illallah, de nulle baca iyatu. Namakangappa ita tau ko bangngi tauwe, nagasa maccurita. Weh, ega paccurita, nappai lancar curitana. Niga palette sujadakko kunangnge. Weh, aja na. Bangngi tauwe re. Addiono bare engka jaminammu tama to suruga. Apa aja ko de maddio, dega jaminammu. Jadi ko bangngi te makkeda hayya 'alas shalah, kada kidi la haula wala quwata illa billah. Pada nae alena, apa e alena, masya Allah. Engka jaminanna alena, Pak, jawab itu. Siagani ittana ko mancaji muassing. Masya Allah, luar biasa. Mangimpuruki sadi. Iya. Sarekkuammengngi niga missengngi matu sari monrinna Puang Allah Ta'ala, dotti sibata sappa-sappa tu, yang kada yang ketiga, ya, anu, sappa ini kiro jamaah. Apa itu termasuk satu syafaat itu. Pada kegi kiro Puang, aja na tapa-tapa ka, ko dega iyaro, ndak sibaka mabbere jama. Sideppe ka mabbere jama, kadai, loko ma suro sappa ijo iyaro, tadi ente tittama suruga. Masya Allah, luar biasa. Orang yang punya jaminan. Ini gini kita bang, itu ada jaminannya. Kejaminanna ko Puang Allah Ta'ala ke suruga. Idi temmengkalingangi addioki. Ya tabbicara, engka to jaminatta idi. Jaminang aga, de tulle baca la ilaha illallah meki mate. Nigi-nigi tau nulle, de nulle baca iyaro, majeppu iya tu tau mandasa-rasa ri semonrinna Puang Allah Ta'ala. Dega jaminan bahwa dia ahli surga. Jadi melo malaki mala jaminan to. Ya ko engka tau bang ya. Namo de nako masigi e, kendoki mengkalinga bang ya accuki. Accuki. Bahkan ada dulu orang, saya disuruh bawa jamaah. Suruh ka bawa jamaah ke Saudi. Ya. Ini sudah pernah saya sampaikan, tapi iyaro yasengnge deceng, de mariga makkoli-koli aja. Pada-pada matu melo sampaikan, telluni masigi iyewe wettu haddesa purani, purani okko masigi na Andi Uce pura masigi na jika okko matu insyaallah ada hadis saya keluarkan. Ya, pada-pada to iyaro haddesa. Iko deceng de namariga. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Ya, bawa ka jamaah lokko. Nabici memang na anggota. Apa ya pembimbing ibadah, Mak? Tania punna telepon. Tuli ma lo bimbing ibadah ke Saudi. Makkeda, "Ustaz, engka tu tauwe. Tatete cangkiri iyaro, Ustaz." Ya wita iyaro tau tania to, ya. Tidak pernah saya lihat di televisi, tidak pernah. Apa iya ko tau terkenal tentu. Kada. Weh, iya ko gubernur ta iyaro. Iyaro bupati dia muncul di televisi, tapi ini orang tidak. Kada kaga ro kelebihanna iyaro tau. Nakkeda punggawaku, "Tete cangkiri itu tau. Tau kanjala ada itu." Wah, orang luar biasa. Bisa diulle perrangi, apa iya tu ko engka aga-aga, ya, menjadi tanda tanya, wah, tuli lolo-lolo na kuro kamara. Aga paka kamarana? Maccarita. Ya. Kada kaniga ro tasiwang, Pak. Apa? Kada, oh, keluarga iyaro, waseng ero anakna, Pak, malolo. Malolo, pura mabbene, mate benena, mabbene mato malolo. Oh, anakku iyaro. Insyaallah. Naletto Pak Lipa, Kalipa mala Ustaz. Apa tete cangkiri itu, apa keperluannya saya? Nara maka engka tu mai akkutanang ko idi. Nakkeda, aga ro makkutana, sija'mi tu wedding makkutana ke ko Ustaz. Ka iya de, aga je ro tau pake-pake. Nakkeda, magai. Karena podakka punggawaku. Kadang ketua anakna. Ye, bupati. Ketua tu sekda. Ada juga di kepolisian. Berhasil maneng anakna, de gaga. Dan anakna hebat, iya, ada, iya. Macawa wettunna podang iyaro. Aga naseng, makkeda Ustaz, itu pakeakku iya, de namarajing, gampang maneng, udah ka aga ro pakeang. Nakkeda, neneku, pada neneku riolo, iya ko bangi tauwe, leppakko jolo. Pak iko motu palari, leppakko nappa mabali iyaro, pak, iyaro bang. Iyaro bawang. Artinya apa? Dia salat tepat waktu. Sempajanna tepat waktu. Tepat waktu sempajang. Nigi-nigi tau kan, kada Nabitta, nigi-nigi tau makanja sempajanna tepat waktu, makanja gitu kehidupan. Tapi nigi-nigi tau tuli tunda-tundai sempajanna, natunda-tunda sempajanna. Matu pi cinampa pi engka mupa je wette. Allah menunda apa yang dia inginkan. Aga napelo, natunda Puang Allah Ta'ala kada. Aja ni oleng itu, mandi pi. Tapi kalau memperbaiki salat, banna te, tidak ada kompromi, datang salat. Insya Allah lebih naleki Puang Allah Ta'ala berikan kehidupan. Tapi massempajang tunda-tunda. Natunda tu Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita inginkan, tunda. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Itu yang pertama, ku muadzin, itu jaminan. Makkeda iyaro tau ipodangnge, makkedai, "Ya Rasulullah, illam utik." Wah, iya ka massuraka bang, wah, de ka paulle. Pak tu poso na je. Iya. Itu bangnge de na sembarang lo bang. Apa iya bangnge de na cocok isambut-sambut, kada, "Hayya 'alas shalah." Ah, de na cocok. Iya ko hayya 'alas shalah, pappisauni wala sipeng hayya 'alas shalah, monri ko nappa icica mapau. Ya, aja na angkanna tona ro, tona maponco. De na cocok. Fa illam utik ya Rasulullah, iya ko de ulle ro pekko carana. De ulle bangnge saddakku maja to je kasi saddakku. Maponco toni, apa to macoa-coa toni. Aga naseng Nabitta. Napodangi iyaro te, makkedai, "Kun imama qaumik," ancajino imam. Lolongettono tu jaminan tama suruga. Jadi itu imam te itu ahli surga itu. Ahli surga. Ya. Jaminan masuk surga. Makkeda, "Wae, oncopi tu ko meloko lebbi mi bangnge na iya mancaji imangnge. Engka kamu cedde iya ko imang." Oh, ko tau de nengka imang isuro imang, Pak. Aja. Celattu baca. Maderri siddi mi sura, na dua sura ibaca, siddi mi sura na sambung-sambung. Makkedai iyaro, "Fa illam utik," ko de ulle mancaji imangnge, de to na ulle bangnge iya, de, bagaimana? Aga naseng Nabitta, "Fa alaika bis saffil awwal," assempajako di saf pertama. Itu saf pertama tadi, tiga orang dijamin itu. Pertama, orang yang azan. Yang kedua, imam dijamin. Yang ketiga, bis saffil awwal. Saf pertama. Jadi kalau ki masigi itu ya, itu sahabat Arab itu cepat-cepat datang. Untuk apa? Untuk mendapatkan saf pertama. Ya tu sidi mau dari ki sisoro-soro. Kada iko nak loko tu, de. De. Ya. Bahkan ke sahabat Nabi itu sering saya sampaikan itu. Sahabat Nabi itu terlambat i lo mabbere jama siba Nabi. Pole dare'na. Ya, pura mani kama tena tama. Iyaro onrong ko saf pertama nalai tau. Ya, nakabbi iyaro ko yolo kada Ya akhi, saudara, dega melo iko apa? Dega melo monro ko alami darakku, karo darakku, iro sahabat darakku, walau alani darakku, yalenga aku tonrang. Nakkeda, "Nama iya puji tu iji. De melo pesisili darakmu, coba idi kapang." Kedalani gampang mani itu. Imun di pesi, wendi pengen pesi, ya tidak. Kenapa? Karena ini jaminan. Sa pertama, aja lalo tu sisoro-soro, pennopi iyaro nappa makkeda, "Oh, de ganra kekasi." Iya tu idi, engkai bacata cedde, engkai risseng, pulana kita. Ciatonga pi temmakko na de tudang riolo. Ciapi de pa, de tona tau melo gattang itu, tidak. Kita tidak mau ambil haknya orang lain. Ya kong kamu apa ini? Itu sahabat salah satu stasi matar lo yo. Iya. Engka mitu anro, de nasambara tau di tudang okor. Monrinna imangnge. Aja nasambara. Pak, niga misseng imangnge majana sedding, harus lo yolo ki. De nasambara, aja lalo makkadai. De misseng mancaji imang, lokko tappa monri, jangan. Ya, marocai jamaah e kui ko mai lokkoro. Iya. Marocai. Iya, weddingnge tudang ko monrinna imang, orang yang bisa jadi imam. Niga wedding mancaji imang koro? Okkoni ro wedding sisoro-soro. Akkeda iko monro ko, iya ko khususan romo. Yang penting sa pertama. Jadi tellu tu. Tellu. Mendapat jaminan dari Allah. Yang pertama, orang yang azan, jamin oleh Allah. Sebab itu, al-muazzin itu di mana sampai suaranya, di situ. Ya. Ya, dampak dosana, madda sautihi, di mana sampai suaranya. Berapa orang yang datang salat di sini, idi mana nange, ya. Ko engka ki 100, engka ki 50, nak ko massempajang, siko tora appalang tambahanna pabbang, kadang ke ko ale. Dengan tidak kurang pahala kita, dina kurang appalatta. Baik je Puang Allah Ta'ala, dina pada idi. Puang Allah Ta'ala Maha Kaya. Al-Ghani. Puang Allah Ta'ala kaya. Aleng appala, siaga tau tama 50, 50 appala tambahan. Semua orang yang dengarkan suaranya lalu dia azan di rumah atau di masjid, Masya Allah, tuh, dapat itu. Iko appalanna. Jadi coba nanisseng ya, kalau hadis narampe, coba nisseng itu appalanna bang. Metta nappa batu. Kada iya jolo, nakkada de, iya apa nakkada de, ya ka undi pada jolo. Undi. Apa engka jaminan je na. Na suruga je miruntu e. Weh. Serangka motoro, mekko tu nalagai wita tai undiang. Iya na suruga, iya, suruga. Motoro mekko tu he, undiang. Atannya motoro, iya wana motoro. Nalagai tau. Tama. Ambil undian. Kalau ini yang didapat adalah sini na selesai-selesai. Puang Allah Ta'ala itu berikan kita bonus. Idi mi mega de ni tarima ro bonus. Padani iya esso. Aga iya esso itu hari Asyura, ya. Aga kelebihanna iya hari Asyura? Kalau nasi dia hadis, oh, baca iya be. Ini hadis panjang sekali. Maka siaga ni ulu ri mapala ya, sila daga mapala. Terus terang. Iya, aga naseng okko Asyura, kelebihanna Asyura. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa'na nawala, apa ya kumeka malai parawinna, malampe lada. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man sama yauma Asyura." Nigi-nigi tau mappuasa essona Asyura. Min Muharram, di bulan Muharram. Iyana naseng, atahullahu ta'ala, yalengngi appalang ri Puang Allah Ta'ala, asyarata alafi malakin, 1000 malaikat. Masya Allah. Mappuasaki, bapak-bapak yang puasa itu, 1000 malaikat diberikan oleh Allah. Bukan itu saja. Bahkan natambai Puang Allah Ta'ala. Wa man sauma yauma Asyura, nigi-nigi tau mappuasa essona Asyura, min Muharram, u'tiya sawaba asyrata alafi hajjin wa mu'tamarin, yaletti appalang ri Puang Allah Ta'ala, 1000 haji, 1000 haji, dan 1000 umrah. Masya Allah, luar biasa ya. Bonusna Puang Allah Ta'ala. Namega tau de napigau. Yalenni bonus, depa napigau. Niga tau maleki ikro. Aga pinaseng ukuro Wa asyarati alafi syahidin. Lettoki appalang ke Puang Allah Ta'ala. 1000 orang mati syahid. Ini pahala. Apa engka memang sahabat lo ko Nabitta makkutana, makkeda, "Ayyu shaumi afdal?" Kega puasa kaminang makanja ba'da Ramadan? Makkeda Nabitta, "As-saumu ba'da Ramadan, saumu Asyura min Muharram." Kada, "Suro Allah Ta'ala, kegaro puasa kaminang makanja?" Nakkeda, "Iya puasa kaminang makanja e, iyanaritu puasa di bulan haram, termasuk ni iya Ramalangnge mani caui." Ya, Pak, ko Ramalangnge, Pak, itu luar biasa ibandingkan iye. Iye engka mo hitung-hitunganna makkeda 1000 tau mate syahid yalengngi ko mappuasa te Asyura, yalengngi haji 1000, yalengngi umrah 1000. Iya ko Ramalangnge aga napau? Kita pernah dengarkan itu hadis. Biasanya ya opau ira desa. Makkeda, ya ko Ramalangngi, dino dia capa-capa itu puasa Ramalang. Man fatara yauman min Ramadan. Nigi-nigi tau ko Ramalangngi manre min ghairi rukhsatin, na dega nassabari nanre, artinya apa? De namalasa. Wala maradin, wala safarin. De namalasa, de namusafir. Lam yaqdi sauma dahru kulluhu wa in sama. Nau nappuasa maneng sininna silettu kama lino. Itu nulle pada-pada appalanna. Nappuasa maneng, insya Allah. Iya ko iye we, engka mopa. Ina nakkeda Nabitta, siddi mani cau i puasa iya tu. Puasa Ramalang mani. Iya biasa, masya Allah, luar biasa. Parellu. Bukan hanya ini saja, tapi ini ya, bulan adalah bulan Muharram, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Pene mega puasa, tapi pene makanja. Tania Asyura bawang, tapi yang paling baik adalah Asyura. Okko hadis narampiro sambunganna, "Wa man masaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura." Nigi-nigi tau massidekka, naleng anak yatingnge, naleng ya, nangka anak yatim naleng, okko yauma Asyura, rafa Allahu ta'ala lahu bikulli sya'ratin darajah. Apa nasapu-sapu ulunna anak yatingnge, yalengnge ko Puang Allah Ta'ala setiap lembar rambut anak yatim yang dia pegang itu, Allah mengangkat derajatnya. Siddi derajat. Na siaga ganna ulua, deni settu bilang ulua siaga ganna. Oh, isapu-sapu, masya Allah. Ini, ya, luar. Selanjutnya, aga naseng Nabitta, "Wa man fattara mu'minan." Nigi-nigi tau Lailata Asyura, wa man fattara mu'minan, nigi-nigi tau mappabuka. Napabuka tau mappuasa ko esso Asyura. Man fattara mu'minan lailatan Asyura, faka'annama aftara indahu jami'u ummata Muhammadin alaihi salatu wassalam. Padai appalanna ko napabuka manengngi sininna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napammula sahabat Abu Bakar, umma'na Nabitta yang meninggal dan yang masih hidup. Jadi, idi engkae maka lisuki ke bola, tapikkiriki mata, kada ko dia pabuka mata. Iya. Kendopi memala bonus pada-pada iya. Bonus luar biasa ini. Kalau ki Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, mappabuka itu walaupun satu butir kurma. Dingko karoma. Ku karoma yang lisi di dosa galinna. Dena siagallinna siddi dosa. Iya ko sukkari wi tamatanre 150. Ko sukkari. Ega patabbukang ya. Ya pabuka, kasih masjid. Ya, ini buka puasa. Pada kita pabuka maneng umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis. Man fattara mu'minan lailata Asyura. Ini kita pabuka teko lailata Asyura. Faka'annama aftara indahu jami'u ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pada ko napabuka manengngi sininna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai iyaro sahaba'e mengkalingengngi hadis, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala. Laqad faddalallahu yauma Asyura." Maladde sanapakaraja Puang Allah Ta'ala yauma Asyura. Ala sairil ayyam, sibawa iyaro esso-esso liangnge, sairil ayyam. Makkedai Nabitta napodangngi ro sahabat makkutana, "Na'am, tongeng iyatu masengnge, nasaba khalaqallahu ta'ala samawati wal ardina yauma Asyura." napancaji Puang Allah Ta'ala langi'e sibawa tanae, essona Asyura terjadi. Itu ciptakan ini dunia yauma Asyura. Wa khalaqal jibala yauma Asyura. Napancaji Puang Allah Ta'ala bulu'e yauma Asyura. Wa khalaqal bahra yauma Asyura. Napancaji Puang Allah Ta'ala al-bahra, tasi'e, lautan, essona to Asyura. Wa khalaqal lauha wal qalama yauma Asyura. Lauhin Mahfuz dan kalam itu yauma Asyura napancaji Puang Allah Ta'ala. Wa khalaqa Adam yauma Asyura, dipancaji Nabi Adam essona Asyura. Wa khalaqa Hawa yauma Asyura, neneta Hawa, benena Nabi Adam, essona to Asyura dipancaji. Esso Asyura ini luar biasa. Wa wulida Ibrahim yauma Asyura. Nabi Ibrahim itu nabi yang lulus dari sekian banyak ujian. Sehingga di dalam Al-Quran itu hanya dua orang yang diberikan gelar uswatun hasanah. Nabitta mi siba Nabi Ibrahim. Itu sahabat ko to massempajang. Ya, Allahumma salli ala Muhammad. Pasti engka Allahumma salli. Lalu Allahumma salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magi? De nasukku sempajanna teko de napa iro salawat. To massempajang bawang mi, na de tappa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Ibrahim wa ali, ya, wa ala ali Sayyidina Ibrahim. De nasukku. Kenapa? Ini Nabi Ibrahim itu adalah dilahirkan pada Yaumu Asyura. Wa najjahullahu minan nar yauma Asyura. Itunu Nabi Ibrahim. Ya. De nanre api. Ya, aga nabaca? Qul ya naru kuni barda wa salaman, ya. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. De nanre api Nabi Ibrahim. Yauma Asyura terjadi. Wa qad umira bidzabhi yauma Asyura. Isuroti gere anakna Nabi Ibrahim. Essona to Asyura terjadi. Wa fada waladahu min dzabihi yauma Asyura. Itabusi anakna Nabi Ibrahim Ismail dengan kambing yauma Asyura. Wa aghraqa Fir'auna yauma Asyura. Aghraqa Fir'auna yauma Asyura. Itu Fir'aun ditenggelamkan di Laut Merah, yauma Asyura terjadi. Wa kasafal bala an Ayyuba yauma Asyura. Allah menghilangkan kesusahan, bala dari Nabi Ayub. Essona to Asyura terjadi. Wa taballahu ala Adam yauma Asyura. Tobatna Nabi Adam natarima Puang Allah Ta'ala. Essona Asyura. Wa ghafara dzamba Daud yauma Asyura. Yaddampeng dosana Nabi Daud yauma Asyura. Namo Nabi itu mega to dosana. Nabi Adam lagi madosa, apalagi idi makkoe. Iyaro saba naparellu ko to mella doa pada-pada wasa denre. Ya, pamega istighfar ta perki massempajang. Wa radda mulka Sulaimana yauma Asyura. Napalisi akkarungenna Nabi Sulaimana essona Asyura. Wa wulida Isa fi yaumi Asyura. Mancajiwi, jadilah Isa yauma Asyura. Wa rafa'allahu Idris wa Isa yauma Asyura. Yakkai nakka Puang Allah Ta'ala Nabi Idris siba Nabi Isa yauma Asyura. Itu yauma Asyura luar biasa. Jadi, iya essoe pamegai amala. Engka eppa amala parellu tapigau. Ega, yang pertama puasa. Pahalanya luar biasa. Ina ubacaki apalagi. Agapi yang kedua, yaitu perbanyak sedekah. Pamegai passidekah. Dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya essoe khusus Al-Muharram itu, bulan Muharram, dilipat gandakan pahala, bukan saja pahala dilipat gandakan, tetapi dosa, kalau kita berbuat dosa, dilipat gandakan pahala. Jadi, pertama, ya, puasa. Yang kedua, kurangi berbuat dosa. Ya, sewe, ya, itu sahabat disuruh ki mega sikir. Yang ketiga, ya, paling bagus baca surah Al-Ikhlas 1000 kali. Ya, yasengnge Al-Ikhlas, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, lam yulad, lam yakul lahu. 1000 kali akan diperlihatkan oleh Allah pahalanya untuk kita pergunakan 1 tahun ke depan. Masya Allah, luar biasa. Sininna silessureng selleng engkae hadir. Saya kira demikianlah yang bisa saya sampaikan. Mamagi-magiwi makkeguna lokko to mabbicara. Ya. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.